Syalom mejuah-juah, senina Mamre, si nikelengi Tuhan, seh ka kita i bas bimbingen PA Mamre, periode 8 seh 14 Oktober 2023. Bahan ogenta ibuat i bas Kejadin 2 ayat 23 seh 24. Iogeken kami man banta Kejadin 2 ayat 23 seh 24 nina bagenda, Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna, perbahan ia ibuat i bas dilaki nari. Em sabapna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Tema PA Mamrenta i bas periode enda e me kap engkelengi ndehara. Tujunna lit dua, gelah Mamre meteh erti ndehara sebagai pasangan si cocok man perbulangen, ras si peduaken gelah Mamre engkelengi ndeharana alu totalitas perukuren, pengerana ras perbahanen. Umumna, waktu nggeluh i bas perjabun dekahen asangken sisada. Rata-ratana 60 seh 70% asa umurta nggeluh doni enda. E maka perlu kal erdiate kerna jabu. Jabu jadi salah sada prioritas geluh. Uga maka mehuli, dame, ersada arih, sihamaten, sikelengen, situmpak-tumpaken sada ras si debanna. Kerina enda mbelin kal ngaruh orang tua nande ras bapa, mpekena-kena jabu alu ersada ukur, jadi usihen man anak-anak. Kengasupen nande bapa jadi usihen, ngasup mpersada ukur, ibenaken tupung duana melasken padan pengakun ras sura-surana man Dibata kerna kiniersadanna nggeluh i bas perjabun, melasken padan perjabun. Padan e iinget ras ipertanggungjawabken man Dibata. Dibata kap si mpersadakenca gelah jadi sada. E ertina maka si dilaki ras si diberu tek, kemalemen ate tuhu-tuhu lit bas ia duana, sabap Dibata si mpersadaken ras lit i bas jabuna ras jadi kepala. Kenca itepa Dibata manusia, Adam, itatapna nina, "La mehuli manusia e nggeluh sisada-sisada." E maka tupung manusia e itunduh, ibuatna tulan rang-rangna, itutupna alu jukut, ijadikenna diberu guna jadi teman Adam. Arah enda teridah maka Dibata kap si erbahan perjabun, janah nentuken si jadi pasangan geluh tep-tep kalak, sabap labo isungkunna, labo ia arih-arih ras Adam, tapi tupung tunduh ijadikenna. Tupung iidah Adam si Hawa nina, "Enda nge maka enggo payo, tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna, perbahan ia ibuat i bas dilaki nari," ayat 23. Arah pengakun Adam teridah maka setuju, meriah ukur Adam ngaloken si ibereken Dibata man bana. Tandana nina, "Enda nge maka enggo payo." Si peduaken kai si ibahan Dibata memang tuhu-tuhu mehuli. Perjodohan ntah pe perjabun Adam ras Hawa la lit kurangna, la lit si man pandangen. Si peteluken perjabun e me kebijaken sepihak, e me kap pihak Dibata. La lit campur tangan manusia. Labo erdandanken pemindon ntah pe rencana manusia, tapi erdandanken perjabun e mpeturah keriahen ukur manusia. Perjabun e me kebijaken rancangen Dibata, si erbahanca maka Ia pe erkuasa dingen erdahin i bas pusuh kalak si ipersadana i bas perjabun e. Maka ieteh Adam ngakukenca, "Tulanna i bas tulanku nari, jukutna i bas jukutku nari." Ietehna proses uga Dibata mpersadasa, sabap Tuhan si ngerana ku pusuhna. E maka ibahanna gelarna diberu. Ertina ibuat i bas dilaki nari. Maka, kalak si enggo ipersadaken Dibata i bas perjabun, lit hubungen si tuhu-tuhu ndeher i bas ia duana. Sabap lit bagin kula tulan ras jukut si dilaki i bas si diberu. Enda ngatakenca, La lit hubungen si lebih ndeher i bas kegeluhen manusia, sekatan hubungen perbulangen ras ndeharana. E maka, adi i bas perjabun lit hubungen si terdeheren asangken hubungen perbulangen ras ndeharana, umpamana kalak si deban, erta, hobi, dilaki ntah diberu si deban, orang tua ras si debanna, maka i bas perjabun e lit masalah si arus ipekena. Erdandanken kiniersadan si bage deherna, maka tole ikataken, "Em sabapna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana." Maka duana enggo jadi sada, ayat 24. Arah kata enda ngingetken maka lit kearusen perjabun, e me njaga kiniersadan gelah tetap nteguh i bas perbulangen ras ndehara. Dilaki nadingken nande bapana ngataken bage pentingna kiniersadan perbulangen ras ndehara, ngelebihi kiniersadan ras ise pe, termasuk ras orang tua si mupus, lanai jadi keluarga inti, la jadi bagin i bas kiniersadan perbulangen ras ndehara. Palas kegeluhen perjabun, e me kap Kata Dibata. Perdalanen perjabun arus rikutken sura-surana, sabap Dibata kap si ngerencanaken ras erbahan perjabun. E maka, la bias adi sekalak dilaki ras sekalak diberu nggeluh i bas perjabun ngenca, tapi jabu arus nggeluh sue ras sura-sura Dibata. Rikutken kai si ituriken i datas, maka lit telu hal si perlu iperdiateken i bas perjabun, e me: si pemena, pasangen jadi prioritas. Teman si enggo jadi sada i bas perjabun arus tetap iutamaken, ibahan jadi hal si pentingna. Bagi nina i bas ayat 24, itadingkenna nande bapana, labo ertina orang tuana e la ikelengi, la ihamati, tapi kiniersadan perbulangen ndeharana arus si utama, termasuk nandangi anak pe. E maka, i bas jabu e tuhu-tuhu lit kemalemen ate, sabap Dibata si mpersadaken. Si peduaken, mpersada kegeluhen. Kata duana enggo jadi sada banci iandingken bagi lau ras sira. Aminna pe ia dua enggo melebur jadi sada. Lanai banci ipeserap apai lau, apai sira. Ertina kalak si enggo ipersada i bas perjabun, lanai banci ipesirang, ipeserap-serap. Duana enggo jadi sada, e me sada kiniteken, sada tujun, sada pengidah, ras sada pengodak ras pengole. Kerina enda arus iperjuangken. Si peteluken, ngaloken kekurangen ras kelebihen. Tupung ipersada sekalak dilaki ras sekalak diberu, tentu kegeluhenna pekepar, langa bo sempurna. Banci saja 50 ntah 60 denga pontenna. I bas si enda perlu sada ras si debanna jadi penampat. Adi ponten ndehara 50, perbulangen si nambahisa 50 nari. Ntah pe ponten ndehara 60, perbulangen mperjuangkenca gelah banci 100. Pebelin budaya keterbukaan i bas jabu, e maka i bas kelemahen ras kelebihen si lit banci teraloken. E maka adi la lit rahasia, la lit si ibuniken, sehat me perjabun e. I bas ulang tahun Moria GBKP si pe-66-ken enda, Mamre GBKP idilo jadi imam. Mamre si melias man ndeharana, bijak i bas ngerana, membimbing Moria ku perukuren, perbahanen ras pengerana si mehuli. Amin lit gia si lepak i bas Moria i tengah jabu, alu pentar, alu kekelengen, alu kesabaren Mamre ngalakenca. Sabap tep-tep Moria i bas jabu, e me teman si cocok man perbulangenna. E maka, lit hak kerina ndehara ndatken kekelengen i bas perbulangenna nari. Selamat RPA Mamre man kita kerina Mamre sebelang-belang GBKP, Tuhan Jesus si masu-masu. Shalom.